Maa baf duniyat tákonor baade hóor hóorire maa, abbu, ammu dhaki faribó né? Toi híyanor more abbu, ammu dhakon híyanor more hondilla óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, beca beci maincé nizor óur óurire maa baf dhake. Toi nizor óur óure, nizor óurire, yáni baf hon, maa hon, yián ki coran jaiz óibo né? Tái onorár muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiye sualor juab. E masala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ahzabor ek ayator mazé formar, قوله تعالى: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. E ayat ibáttun beca beci masail ókkol foriskar ói zagói, esposto. Ér bútore ekkán óilde ki, beca beci maincé fuain suain fale. E falok fua íbaye, zibáye faille, yáni morot fuare baf hoó, maiyafua íbare maa hoó. No buzó hotá? Endilla óur óurire maa hoó, óurire maa hoó, óur óure baf hoó. Yián coran jaiz óibo né? Yiánor mutalleka e ayat ibáre muúntu di one óur óure baf hoi faribá, maare maa hoi faribá, kintu ihtiraman, takdiran, nosoban no, nosobor etebare no. Ene ihtiraman, takdiran baf hoó, maa hoó, hono osubida nai. Nosobor etebare no, hasab nosobor etebare. Tuáñr ze hono muamalat, lenden, tuáñr biya cadi asé, ze hono tuáñr sartifiket asé, tuáñr dase talimi, mani, darse tadrisor mazé ze hono ID asé, ekama banor, pasport banor, hár cizor mazé tuáñr baf, asol baf zibá asé, íbare nosob etebare íbare raká foribo. Kintu tuáñr óur óurire baf hon, maa hon, yián takdiran hoi faribá de. Zendilla niki falok fua, íbaye, zibáye faille íbare baf hoór, ze maa zibá asé íbare maa hoór, yián takdiran hoi faribá de tui, kintu nosobor etebare no. Ayat wazeh foriskar. Buijjó né hotá? Falok fua íbayó tarare maa baf hoi no faribó, nosobor etebare, zendilla niki zamaiye óur óurire nosobor etebare maa baf hoi no faribó. Ene takdiran hoi no faribó, hoi faribá. Faijja manúic sañsare baf no hoór né, zeçare baf no hoór né maincé. Eéñte uggwá manúic dhakor jiran, ó baziyan no hoór né, hono osubida nai, takdiran, ihtiraman. Kiyal goijjó né? Kintu nosobor etebare no. Nosobor etebare la yujuz shar'an. Acá gorí eddúr foijjonto onar sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Eén hoi domin hotá kuwait bái goijjí. Masha Allah, mo domin yián mazé mosjid bana óiye, maktob bana óiye, endilla madrasa do bana óiye, alhamdulillah. Kintu dui baiccór mazé wokfa gorí baiccót hoiyé de ki, yiánor mazé añár handanor murobbi ókkol de asé dofon ówa foribo, ar oinno handan óile. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maincé ekkán zomin wokfa goijjé, madrasa bañdibálla, mosjid bañdibálla, endilla hefzohana bañdibálla, ó ar ekkán zomin wokfa goijjé de eçe, óiye de ki zaga yiánor mazé añár egana guccí dofon gorí faribá de. Eçe ar oinno manúic dofon gorí no faribó. Tóile endilla goríyoré zomin yíanoré nizor ahalolla toksis gorón, yían córan jaiz óibo né? Añí onorar muúntu onorar bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár bái sualor juab, e mosala yíanor mazé hás goríyoré ammatun nase faida fade zaga, e zaga yínor mazé honó cis wokfo gorón, zaga zomin asé, thiañ foicá asé, yáni honó mosjid bañdí don, madrasa bañdí don, etimhána bañdí don, koborostan, zaga kiniyóre koborostanolla buliyóre wokfo gorón, koborolla. Ín bicí bála ham, bicí umda ham, sahaba keram ókkole goijjé. Hatta ki Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu Baat Nokhla sodka goríbolla buliyóre erada goijjé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamottún mocuwara saiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "تصدق بأهلها، يعني بأصلها، تصدق بأصلها." Yáni nizor asól, yáni gujja gas só ekku ar ki sodka gorí felo. Fokot nokhla no, gas só otóba zomin só ekku ar ki gorí felo, wokfo gorí felo. Yáto honó baganor mazé e gas ibá añí wokfo goillám. To Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, ekkuare asól só ki gorí fela, sodka gor. En hoiyóre, oi, hoódde ki, "الوقف لا يباع ولا يورث ولا يوهب." Tóile hádis córif sóhi, hádis córifor mazé hoódde ki, ziín ze cisín wokfo gore, wokfo cisín besa kina ó gora no za, ín ar dase hádiya hísabe diya no za, ín wares hísabe diya no za, miras hísabe. Ín Allalla buli ki ói zagói? Allar rastar mazé fi sabilillah wokfo ói zagói. Ín ammatun nas faida goribo de íbattún. Hás gorí fuqara wal masakin. Tóile kúlasa hotá óilde ki, yáni wokfo hoóde cis yían bicí umda ham, bála ham, yáni amor mahmud, fosón goré de cis Allar nozdik beca beci ajor. To one zobin wokfo goijjó mosjidolla, naam, behétor. Endilla madrasa bañdíbolla behétor, kintu one ze zagagan tuáñr fuain endilla buliyóre wokfo goijjó hoilé yían sóhi no óibo. Yíanoré wokfo hoó no zaibo. Yían endilla ekkán cis, yíanoré wokfo hoó no zaibo, bolke e zaga yían añí kinní de yían añár zaga, añár fuain endilla ki goríbo? Añár ahaloré dofon goríbo. Tui yíanoré wokfo hoó no zaibo. Zendilla niki mosjid. Tui mosjid zaga ekkánor mazé, zaga ekkán wokfo goijjó mosjidolla, mosjid baindé. Ete ki mosjid tuáñr ahal zon asé uno forar né? Naki ammatun nas ki gorer? Mosjid yíanor mazé nomaz forer. Ze madrasa ekkán bañdí diyó, madrasa yíanor mazé ki tuáñr fuain fore naki faijjatiyar fuain ere fore? Yá tuáñr zomin yíano zodi koborostanolla óiye de óile, am ówa foribo. Zetará osahai manúic asé, zendilla niki tuáñttú dase toufik diye tuáñre Allaye, musolman, hono musolman ere dofon ói fare de no ówa foribo. Ar zodi tuñí hoódde óile añár fuain suain dofon óibo de ere, yíanoré wokfo hoó no zaibo. Beittá hotár mazé yíanoré wokfo hoó no zaibo. Yían tuáñre tuñí dofon goríbolla buli nize ekkán zomin ektiyar goríyore, yían añí ere añáre dase moille añáre dofon goríba de zaga yíanot. En hoiyé de yían lofzo wokfo hoó no zaibo. Wokfo hoile íba ammatun nase faida fade yían ówa foribo. Zendilla niki Hozrot Osman, Hozrot Aisha, Hozrot Omar bin Abdul Aziz, tana dofon óibar somot nizor zomin, mane nizor, yáni nize baze kinne zaga yíanoré kiniyóre ítara ere dofon óiye. Nize baze zaga kini, nize, nizore nize dofon diyóre. Te etolla buliyóre, yáni endilla yían jayez córan, yían hono osubida nai. Mane añí zaga ekkán kinní, añí moille e zaga yían añáre dofon goijjó, hono osubida nai. Kiyá? Ammatun nas, koborostan, am koborostan ziyán asé yíanor mazé, yáni ehteram nai, yíanoré hefazot nai, yíanoré rekaba nai, yíanoré kontrol nai. Yían etolla buliyóre nize zaga kiniyóre nize ere dofon óibolla buli yían mane hono harac nai córan. Kintu lofzo wokfo hoile zaga ekkán kini, ekkani, duikani, tinkani zaga kini, yían wokfo goijjé. Lofzo wokfo hoile Tuáñlla tui hás gorí no faribá. Ammotun nase faida uthá de ówa foribó, ammotun nas kobor sámma di fare de ówa foribó. Lofz okfo mani. Zendilla niki tui mosjid bandibálla zaga diyó, mosjid iyanor mazé ki tuáñr fuain fore né? Zendilla niki madrasa bandibálla zaga diyó, madrasa iyanor mazé ki fuain tuáñr gún fore né? Endilla zomin endilla am ówa foribó. Toi iyanore okfo hoó zaibo de. Kintu ciz iyanore okfo hoó no zaibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab óiye de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.